dalam sejahtera melatih kuntu tentang sayang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia yang Anja dan Sari Pasar pelajar Izam dalam pelajaran dari pada ini yang berbahagia forum kita yang bilang langsung para peserta pelajar sekalian hadiri dan hadirin yang akan disampaikan dalam kita. Dalam forum kita yang pertama dari Azura dengan tinggal kita oleh itu untuk bersama peserta menjalankan sambutan pada akhir tahun ini aku boleh mengulang salam yang berkaitan. Siri kesuruhan diperjuangkan oleh bangsa dengan dengan saudara sembah. Oleh itu dalam membuang masalah selaku masyarakat dengan saudara ajar sebagai pelajaran yang berarti untuk persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebelum saya melepas jawab tentang forum kita pada hari ini, dahulu saya akan memperkenalkan PNL kita, iaitu yang pertama Safwan Syarif Kamsul, bakal yang mengajarkan pelajar. Kalangan pensyarah dan juga para pendidik dan plagiarism juga adalah salah satu perkara yang selalu dilakukan oleh pelajar dalam kalangan universiti. Seperti kita tahu kita punya panel berlatarkan pendidikan dan sudah pasti mereka insyaAllah suatu hari nanti akan jadi seorang guru ataupun seorang pensyarah, dan saya ingin mengajukan beberapa soalan kepada panel-panel tentang apa itu plagiarism dan saudara-saudara. Saya ajukan kepada Cik Tracy terlebih dahulu. Selamat petang kepada semua yang hadir pada hari ini. Saya SC Joanne dan saya juga merupakan pelajar UMS dalam sekarang ini mengambil PhD dalam pendidikan specification in test. So saya minta maaf terlebih dahulu kepada moderator dan juga para hadirin kalau tiba-tiba saya switch language saya ke bahasa Inggeris. Perbualan sekalian saya berlatarkan bahasa Melayu dan juga bahasa Inggris. Kita sambung. Jadi apakah soalan moderator tadi plagiarism dengan detail? Saya tidak akan pergi ke detail sebab saya suka untuk bagi explanation ataupun saya suka menerangkan sesuatu in simple terms supaya orang senang faham apakah itu plagiarism. Sebab plagiarism itself itu pun sudah
tidak semua juga academician saja belajar. Jadi basically bagi saya plagiarism itu copy and paste. Dia contohnya seseorang individu atau pelajar bila dia mau menulis sesuatu, contohnya dalam kajian ataupun research, dia ada memikirkan sesuatu idea dan dia menulis di dalam write up report dia ataupun research dia, and then dia mau justify ataupun sokong kenyataannya itu melalui apa-apa sumber. Jadi dia pergi cari sumber tu dan dia terjumpa satu dia main ambil saja copy paste, dia tidak acknowledge pun. Berdasarkan dengan soalan yang diberikan, saya cuba untuk menjawab, mengambil peperiksaan seperti PT3. Kita sudah didedahkan bagaimana untuk mengelak daripada plagiarism. Apabila sudah menjangkaui di usia di peringkat institusi pengajian tinggi seperti kita sekarang, pendedahan itu kita mesti ambil lebih banyak lagi. Maksudnya apa? Kita tidak boleh salin bulat-bulat apa yang sudah kita baca tanpa kita melalui prosesnya seperti mentafsir, kita mengkritik sama ada luaran ataupun dalaman. Bagaimana kita mempersembahkan data kita dengan cara menggunakan ataupun menggarap idea sendiri di dalam penulisan kita. Bagi saya, pendedahan tentang plagiarism sudah pun bermula sejak zaman persekolahan lagi dan sehingga kini. Apa yang saya boleh ringkaskan, saya ingat waktu P3 kita ada open book untuk subjek. Betul. Kita ada memang orang bilang peperiksaan itu membuka buku lah. Jadi kita disuruh untuk menulis sebanyak manapun untuk mendapatkan markah yang terbaik. Tapi dalam konteks itu kita tidak boleh panggil sebagai plagiarism ini kita kena tengok bagaimana kita sintesis data-data itu. Biasanya dia akan dikeluarkan dalam soalan-soalan tebal. Jadi kecenderungan murid untuk menjawab itu kita boleh lihat dari situ, sama ada dia melakukan plagiat ataupun tidak. Terima kasih. Seperti yang saya sendiri pelajar, tertanya-tanya ada apakah kecenderungan seseorang pelajar itu untuk melakukan plagiarisme? Adakah mereka tidak paham tentang konteks yang disampaikan oleh para pensyarah, ataupun itu dari diri mungkin pensyarah tersebut kurang memberi maklumat sehingga mencenderungkan pelajar untuk membuat plagiarisme? Mungkin. Okey. Apakah maksudnya kecenderungan faktor lah kenapa pelajar mau melakukan plagiarism? Bagi saya kita sudah berada di tahap pendidikan abad ke-21 tapi yang saya suka untuk kita mau benda yang senang, kita mau benda yang cepat. Jadi bila kita mau ditambah lagi dengan faktor masa yang mencemburui kita, pelajar cenderung ataupun the students tend to find a shortcut, and one way of giving a shortcut is having a plagiarism. Macam mana diorang buat plagiarism itu? Yang kami sudah bincangkan, kita sudah bincangkan sebentar tadi. Jadi apabila student atau pelajar mereka mau membuat begitu, diorang praktis benda begitu, walaupun diorang tahu sebenarnya tidak betul, tapi it's their habit to do so. Jadi itu menjadi praktis diorang, amalan mereka sepanjang masa. It's from their self. It's from themselves, the student itself. Diorang mau dapatkan grade A. Sebenarnya kalau saya tanya moderator, apakah maksud grade A itu? Pensyarah saya pernah kata S is for God. Okey. Pensyarah saya Profesor Lokokon berkata A is for God. A adalah kesempurnaan. Kalau saya pula,
sebab saya juga masih seorang pelajar dan saya masih dapat duduk bersama pelajar-pelajar yang lain, tidak kira dia pelajar master ataupun masih di peringkat bachelor degree. Saya masih dapat duduk semeja dengan diorang dalam membuat kerja assignment sendirilah, dan mereka tafsirkan that grade A is actually asal ada. Ya, jadi bukanlah saya mau merendahkan grade dan apa. Cuma itulah bila perkembangan teknologi menghadapi ataupun membuat semua shortcut yang ada. Dari amalan itu, the practices becomes dia habit, dan habit itu seperti mana yang kita tahu memang susah untuk diubah. Bila sudah jadi habit, masa hadapan pun kecuali kalau dia mempunyai satu kesedaran untuk berubah, itu sudah cerita lain. Tapi ya, salah satu faktornya adalah the human behavior, the student's behavior, the habit within the student itself. Terima kasih. Saya boleh ringkaskan adalah habit seorang student. Yes. Dari mana cara ataupun kualiti dalam melakukan kerja, last minute, asal ada, seperti mana yang Encik Tracy. Menurut Encik Safwan sendiri, kecenderungan pelajar melakukan plagiarism itu bermula dari mana atau sebab apa? Ada yang mengatakan begini. Contoh, saya bagi contoh. Saya tidak siap kerja sebab pensyarah tidak bimbing saya, tidak bantu saya dan sebagainya. Itu senario yang kita nampak pada hari ini nyata. Tapi saya mau sangkal benda itu secara keseluruhannya. Sebab apa begini? Seperti mana yang panel katakan sebentar tadi. Pensyarah bukan lagi istilah dia untuk memberikan kita bahasa muda, makan dan suap, bukan. Di peringkat sebagai peringkat sarjana muda, sarjana ataupun peringkat doktor falsafah, kita kena cari sendiri. Kita sebagai pelajar, pensyarah akan tengok. Dia akan tengok kalau dia rasa okey, ini boleh bawa jalan, tapi kena tambah begini. Itu sepatutnya mentaliti yang perlu ada dengan pelajar. Tetapi apabila kita nampak sekarang, saya pun kita pun masih pelajar kan. Kita terbahagi kepada dua golongan. Satu disiplin, satu yang tidak berdisiplin. Yang tidak berdisiplin ini yang patut berhati-hati. Bagaimana pula yang berdisiplin itu? Sudah pasti dia memulakan kerja dengan lebih awal. Apabila memulakan kerja dengan lebih awal, semua data-data yang dikumpul itu awal. Apabila kita menyalip ataupun membela jalan idea itu, walaupun ada silap, tetapi kita boleh betulkan dalam masa yang diberikan. 14 minggu bukan satu tempo yang lama, tapi kita boleh buat. Tapi dalam konteks plagiarism ini, apa yang paling saya takut ialah satu, sekumpulan siapapun yang terlibat secara langsung atau tidak, dia menggunakan sesuka hati apa hasil orang dapat sebelumnya tanpa kebenaran daripada orang itu, memasukkan dalam penulisan ataupun hasil kerja dia dengan mengklaimkan, saya guna perkataan bahasa sikit, dia klaim itu kerja dia, itu adalah satu perbuatan yang sangat tidak bermoral. Jadi saya pikir kita sebagai konteks pelajar ini harus kembali kepada kesedaran itu. Bagaimana kesedaran itu berlaku? Satu sahaja, membaca. Bila kita tidak membaca, semuanya akan menjadi sia-sia. Sebab bayangkan kalau kita mau buat kerja, takkan kita tidak membaca terus dapat kerja itu tidak dapat umpamanya saya pun tidak gembira dengan cara begitu. Mesti ada penat dan lelah. Mesti ada jumpa berkali-kali dengan pensyarah. Saya kongsikan pengalaman saya bagaimana tajuk untuk projek akhir tahun saya ditolak sehingga 6 kali. Itu baru tajuk. Belum lagi kita masuk kepada objektif. Tapi proses yang kita lalui itu mengajar sebenarnya kita ini sebagai seorang pelajar di peringkat institusi pengajian tinggi. Dan bagi motivasi pada kelas. Jadi saya harap
Rekan-rekan yang berada dalam studio boleh take note lah. Pengajian akan datang buat kerja lebih awal, on time dan juga berdisiplin. Dan saya rasa ini adalah soalan terakhir bagi forum pada sidang pertama ini adalah adakah boleh? Boleh kepada ni ahli panel. Kita membicarakan soal yang paling dekat dengan dia. Jadi sebenarnya tajuk ni kenapa saya pilih? Bukannya sebab kamu nak menyempurnakan tugasan ni sebagai salah satu tugasan yang di bawah khusus ni. Membagi kamu satu kira motivation pun bukan. But it's actually a lesson for you. Because every time if I say in the class you like, okay, I hear it today, tomorrow I will forget it. This is biar kau dengar daripada mulut orang sendiri yang pernah mengalami situasi. The thing is plagiarism ni happen every day in our life, and there is no new thing anymore that you write that no one else writing it. Dia ada satu perkataan pun, so you cannot claim that word is yours, that finding is yours, that definition is yours. It must be from someone else. So you have to find it. How to find it? Reading a book, reading a journal, reading an article, reading a newspaper. So kamu punya usaha tu tiada. Kamu mau kena swap sudah semua. Memang, frankly speaking, they are all, I fit them very well. You know, but still, they don't appreciate. They don't even. I already give them 80%. Only 20% your effort to find it new things that make me surprised. There is nothing surprise me anymore. And also, I did not surprise what happened this morning. That everything not prepared. I am not surprised at all. The one that surprised is if this thing is perfect. Kenapa? Sebab saya tahu sudah dia punya apa dunia apa. Sebabnya tadi persediaan itu tiada. Padahal menjadi sudah kena bagi awal open the first semester. I give them already the title. I'm telling you the truth. And the name of the group. Diorang bukannya 2-3 orang satu kumpulan ni. How many of you? 10. Ini masuk live streaming biar orang dengar semua. Semana perangai korang. I tell you what, this is not only happen on my class. On the classes, if they have something, you give them assignment. Because we talk about plagiarism. Preparation. Doing it early. When the lecturer already give you, okay, lain nak cerita kalau aku baru bagi semalam. Okay, I'm not surprised lah if you go and copy paste. That one is, yes, totally, I will forgive you. But this one now, from the first semester, how many weeks already you're in this semester? Berapa? This is minggu keberapa? 11. 10 months, 10 weeks. You cannot prepare only a simple. You see how the this morning punya apa? And this organization 10 minggu tidak boleh prepare kan macam punya simple punya barang. Cuba I tanya, I mau tanya soalan dengan ni. Cuba macam mana? Apa tendensi dia? Cuba bagi tahu saya. Sebab ini soalan memang ada tentang plagiarism juga. Kenapa? Ya, lepas ni dia akan buat assignment essay. I mean the same title but different maybe approach, maybe different focus. Now plagiarism di antara kalangan pelajar. Mungkin lepas ni dia di antara orang ni mungkin akan ada buat kesan-kesan plagiarism. Ada yang buat faktor-faktor plagiarism. Ada yang buat cara mengatasi plagiarism. I mean that is the title itself. Because if they do only plagiarism, it's a very wide title. You understand? So now dia orang akan buat satu tugasan tajuk plagiarism, tapi kena fokus 10 muka surat saja. Jadi rasa-rasa bisa mana? Copy paste kan nanti. Saya cuba jawab begini. Datang jauh dari kota, mesti mau jawab begini. Saya tidak tahu bagaimana di sini. Saya tidak tahu bagaimana persekitarannya di sini. Tapi apa yang saya nampak yang jujurnya begini. Bila kita sudah buat kesalahan, kita buat kesalahan yang sampai memanglah tidak memuaskan hati pensyarah dan sebagainya. Ada lagi sambungan. Memang confirm ada sambungan. Confirm ada sambungannya, maksudnya apa? Mungkin satu ini pemikiran.
saya tidak akan ikut kepada emosi, sebab takut kalau emosi nanti dia akan jadi lain. Kita akan Kami memang mau jadi lain juga. dia begini, kita memang akan rasa tidak puas hati, tapi dengan cara kerja kita memang tidak siap begitu. Saudara, kita tidak siap begitu, tapi kita tidak puas hati. Bila kita tidak puas hati, kita rasa mau marah lagi. Mau marah dengan siapa? Itu yang perlu kamu jawab sebenarnya dengan ahli kumpulan kamu, bukan dengan pensyarah. Kamu mau marah pensyarah, itu bukan hak kamu. Pensyarah sudah memberikan kamu segala-galanya dalam tempoh 11 minggu. Saya minta maaf sebab saya pun biasalah juga kena marah, tapi how to manage it, bukan dalam tempoh last minute. Last minute adalah satu kerja yang sangat bukan lagi luar biasa, luar binasa. Luar binasa. Jangan rasa down tau. Kita kena cari titik mana yang kita belajar. Tapi saya dipahamkan kamu semua tahun akhir. Biasa kalau tahun akhir, kalau boleh saya mau cepat siap, saya mau cepat settle, alas semester saya mau HP, saya tidak mau tengok lagi ni. Yang penting sudah. Itu pemikiran yang kita tidak boleh ada dalam kepala kita ni. Tidak boleh. Jujur saya cakap, sebab nilai ilmu itu bila bukan sekadar kita menaik semata-mata, tetapi bekerja secara organisasi. Bila kita gagal atau maksudnya tidak mampu untuk menggunakan organisasi ini dengan betul, bila lagi mau cuba. Di sinilah tempatnya kita dilatih. Di sinilah tempat kita untuk cuba untuk menyuarakan pandangan kita. Di sinilah juga cara kita mempertahankan idea kita, tapi dengan cara yang betul, bukan dengan cara yang kita nampak sekarang ini. Soal perasaan tidak puas hati, soal marah itu, ini sudah jadi tajuk lain. Saya minta maaf kebanyakan. Untuk akan datang, saya pun untuk akan datang, doakan saya mana tahu di mana ditempatkan di mana-mana. Sedemikian juga dengan kamu. Kita akan berhadapan dengan satu persekitaran kerja yang sangat mencabar. Student biasa bangun dari katil, pergi kelas, balik rumah, tidur, makan, pergi kelas, tidur, main game. Kalau cerita main game ini saya tidak mau ulas, memang habit. Sekarang ada K-drama Drama lagi, itu lain lagi. I mean, that is the way they are released stress. But that one is no problem because me myself, juga main game, juga tengok movie. But I know when the time I have to do my work. Tapi bukan dengan cara yang last minute. Bukan dengan cara last minute. No, that is totally out of the world. Sebab everybody will judge you. Bukannya kau punya pribadi. The way you completed the work. Kan? Betul. Oh, heboh-heboh pun bising-bising. Nanti kerja kau pun tak siap. Tapi kau diam-diam, tapi kerja kau siap, perfect lagi. Bukan tu apa kau? Cakap apa-apa dengan kau, tidak kan? Tapi sekarang ni, they still have one more tugasan lepas ni. That one is essay. The one that tendency to be copy paste. So apa cara dia orang mengelak ni supaya yang copy paste itu tidak berlaku? Sebab ni sekarang ni situasi yang akan diorang hadapi di selepas ni. Selepas forum ni, itulah tugasan yang akan diorang siapkan. Ada kenal ni. Sila miss yang mau buat yang page apa macam mana buat page ni macam mana mau buat thesis apa semua macam mana mau buat sama lah lebih kurang juga sudah mau buat essay kan. I mean yours in writing part is lebih kurang juga. Yes, you are writing an essay but your level is a little bit more what from them, but it's the same process. Is it? Tell them what happened. What do you do? To avoid the plagiat. Okay. Don't tell them how to cheat. How to cheat so you will not caught for plagiat. I know you have something. We also have. But I can't tell them. Bagi saya itu kembali kepada yang pendapat yang kami berdua sudah bincangkan tadi, habit, disiplin. Ada beberapa frasa ataupun saya tidak pasti simpulan bahasakah ataupun idioms, proverb, something macam begitu. Pertama yang saya ingat, action speaks louder than words.
kita tengok yang sedang berlaku sekarang. Again, saya bukan merendahkan siapa, tapi it's a lesson for you and I. For us lah. We are sharing. Ya. Bila kita last minute, saya sambung sikit dulu daripada rakan panel tadi mengenai last minute itu. Kalau sudah buat last minute, so kita nampak action dia macam dalam kabut dan sebagainya. Tapi last minute idea tu datang because you force yourself kan? Ya, and then cheating pun ada. Cheating tu lah. Last minute how to cheat tu. Cheating tidak boleh call. No, don't put that one. You want to tell that one later. Okay. Jadi satu frasa lagi, sedikit lama-lama jadi bukit. Okay. Ilmu tu saya kasih tahu kita tidak boleh dan tidak akan dapat dalam masa satu hari. Percayalah cakap saya dan percayalah cakap pencara. Ilmu tidak akan dapat dalam masa satu hari. Tidak kisah ilmu apa sekali. Diorang sudah puas dengar aku punya cakap. Diorang tak percaya cakap. Ilmu ni tidak akan dapat dalam satu hari. Tidak kisah ilmu apa sekalipun. Ilmu dalam akademik maupun skill sebenarnya, soft skill. Ingat, kita berada di abad ke-21 di mana teknologi semakin canggih dan masa pun sebenarnya semakin canggih. Kalau kita tengokkan sekarang jam berapa sudah? 1:00 sudah. Masa mengejar kita. Jadi macam mana kita mau keep up mendapatkan ilmu, skill semua masa kita belajar. Saya difahamkan bahawa last semester kan semua. Jadi again back to yang pendapat yang kami sudah tunjukkan tadi. How to mengelak. Yang paling cepat kamu boleh bagi tahu sebab diorang ni sekarang ni ini like diorang mau yang express semua. No shortcut, sorry. Ya, no shortcut. But if you have to shortcut Disiplin. Disiplin first. You change your sebab tidak masa pun disiplin lagi. Kamu sudah montar. You change your habit, that's all. Change your habit. Change your awareness. Saya mau buat kerja, okey lah. Taruhlah kalau sudah memang mendesakkan, saya mau buat kerja ni sekarang. Go. Jangan lagi tolong this one. Itu saja kalau pendapat saya lah. You change your habit instantly. Dari habit tu jadilah disiplin. Itu saja. Saya mau tanya kalau ada yang sikap suka mengumpul. Dia kumpul data dia dari awal lagi. Dia kumpul tapi dia tidak pernah pergi semak. Cuma dia tahu benda tu ada kaitan nanti dengan benda yang dia nak buat tu lah. Bila time dia nak buat tu, benda yang dia kumpul tu dia tidak tengok pun. Dia pergi tapis. Saya pernah menghadapi benda yang macam ni. Faham tak? Macam Dia kumpul bahan. Dia kumpul bahan. Tapi dia tidak tengok bahan itu. Bahan tu kan yang dia mau rasanya mungkin tajuk yang dia mau buat tu lah. Ada simpan. Oh dia cakap lambat lagi montar. Minggu 11 baru montar. Ini baru minggu 1. Faham tak? Nanti bila 2-3 hari lagi montar juga, baru dia akan kabut. Tapi dia bukan sudah bahan yang diantar tu dari minggu pertama tu. Padahal itu bahan itu kalau dia tengok masa dia dapat terus dia buat. Maksudnya dia letaklah dalam dia punya, dia karang terus ambil dia punya bahan tu, letak dia punya ni. Dia tidak akan jadi yang cut paste lah. Maksudnya nanti baru dia edit-editkan mana yang berkenan, mana yang tidak berkenan. Tapi saya mau tanya, macam mana kamu pernah ada mengalami ke situasi? Dua-dua saya rasa pernah menulis. Apa yang kamu buat? Saya tidak pernah kumpul bahan dan kasih lupa bahan. Kumpul memang perlu. Tapi itulah 24 jam baru mau buat. Itu risiko diri sendiri. Sebab
bila kita sudah ambil risiko itu, kita akan yang menaik. Memang terpaksa menaik. Tapi tanpa kita sedar kita buat banyak kesalahan. Banyak kesalahan, ejaan, struktur ayat apa semua. Sebab itu pensyarah kadang-kadang dia akan jumpa ayat yang bukan dialami ini pun ada, ataupun yang dia tidak pernah terfikirkan sebelum ini pun ada, muncul dalam pembacaan dia. Bayangkan skrip yang dibaca itu bukan satu dua punya skrip, banyak. You know ada 47 skrip. Bayangkan 47 kali 10. Katakanlah 470. Yang lagi terkejutnya A, B, C semua sama. Sama. Pendahuluan sama. Tengok pendahuluan ambil di Google. Pendahuluan Google itu yang orang bilang yang sangat hebatlah ayatnya, kononnya lah. yang jujur ni. Dapat licin. Dia jujur dia ambil terus. Tidak akan ubah. Itu yang paling risiko sebenarnya. Kalau kita copy paste memang itu kita boleh buat, memang boleh buat, tapi nilainya itu apa yang kita dapat sebenarnya? Nothing, kosong. Berbeza kalau kita buat awal, tapi tinggal satu assignment lagi. Macam mana cara dia? Guna turnitin pun masalah juga kan. Guna sekarang ini apa yang terbaru tu yang ChatGPT yang baru keluar gitu. KPT tidak ada masalah untuk ini dan ini. Itu saya baru tahu juga semalam tentang perkara itu. Discover lah, tapi masalahnya satu sahaja. Umpama kita menghantar kerja yang sia-sia. Tidak nilai. Sebab itu pensyarah bila dia akan jumpa, satu saja dia boleh buat, dia baca, okey, selesai. Dia sudah tahu range markah mau bagi. Saya bagi tahu orang semalam, baru je semalam. Saya cakap, bila kamu hantar assignment, aku tengok dulu yang di belakang sekali. Kau punya reference. Rujukan. Kalau aku cek dulu reference kau tu, aku baca di situ, aku buka opini sama saja dalam reference tu. Memang aku dah baca lah. Rujukan orang tidak akan minta lagi zaman Bagalah. Paling latest mana-mana universiti 5 tahun sebelum. Maksudnya the last one is what year? 5 tahun. Sekarang 23 2018. Maksudnya kalau lebih apa daripada tu memang dia tidak ada lagi yang update lah. Boleh kalau dia ada pengetahuan yang baru. Dia ada takrifan atau dia ada teori yang baru. Kalau sekadar statement justification Ada benda yang memang langsung tiada orang tulis. tidak ada. Semua ada. Semua ada. Jadi it's not possible kan? It's not possible. Kalau dia cakap susah kau jumpa COVID, dia rujukan. Jadi so what I want to answer ni? Saya pernah masuk perpustakaan UMS ini sangatlah tebal. Kalau mau cari pun manual memang ada. Kita tanya pustakawan memang ada. Pasal plagiarism ada tak? Ada. Banyak. Jadi kamu dengar sendirian. Kalau ada yang cakap nanti I cannot find a book about plagiarism. Okey, satu lagi. Mungkin kita terdedah terlampau dengan bahasa Melayu sebenarnya. Ataupun lagi saya tidak salahkan jurnal Indonesia untuk kita baca. Tetapi tahap bahasa itu yang dilontarkan itu akan kita masukkan bahasa Indonesia itu di dalam penulisan kamu. Yakin Pak bahwa penulisan ini adalah sebegini. Gak bisa bang, gak bisa. Tidak boleh. Aku tahu sudah tuh kalau Indra kompom copy paste. Satu lagi kalau mencari rujukan sekadar satu ataupun dua. Mana mungkin kita ada plagiarism. Kompom ada. Satu dua. Kita kena baca banyak. Dia lebih kepada sesi sharing sudah, bukan lagi perkongsian ini. This is the point lah. Kalau kita hantar satu atau dua rujukan semata-mata, bukan tahap. Untuk definisi mungkin boleh lah. Mungkin, tapi untuk kita mencari related itu sebenarnya. Not relevant at all. One definition, when I do my PhD, one definition
Satu perkataan saja, contohnya kalangan. Kalangan. Lima buku pasal itu saja. Lima buku saja, internet lagi ya. Ini sekolah ni cakap apa pasal kalangan? Sekolah ni cakap apa? Sekolah ni cakap apa? Buat lagi persamaan, buat lagi perbezaan, buat lagi kaitan dengan kau punya tajuk. See? Only five book, only satu perkataan je. Rasa-rasa dia orang dalam satu minggu ni boleh buat. Saya punya syarat senang saja. Saya cakap dengan dia orang at least 3 buku, 2 jurnal dan 2 sumber yang lain untuk 10 muka surat. Saya rasa Ini itu pun aku tak tahu kalau ada lagi. saya rasa itu paling Paling minimum sudah aku bagi ni. Ini pun aku tak tahu ada kan orang buat nanti kalau tidak. Sebab bagi aku kalau tiada tu, saya cakap saya tengok berapa muka surat belakang dulu. If I don't see and tiada rujukan langsung, aku tak baca, aku bagi kosong terus. Kenapa? Kenapa ada rasa-rasa? Aku tak baca sudah dia punya assignment tu kalau aku tiada rujukan. Tiada rujukan. When what? Dari mana dia? Saya mau cakap semua tu totally plagiarism lah sebab rujukan pun langsung dia tidak tulis. I know lah dia ambil somewhere but dia tidak tulis. Dia tidak hantar kali dengan dia punya. cara kutipan itu. Jadi macam mana? Kalau begitu memang plagiat lah kan? Lagi itu. Sebab benda tu diantar untuk dinilai. Nanti kalau maksud saya auditor datang, kenapa kau kasih lulus budak ni? Ini plagiat ni. Markah assignment 20 markah. Yang hari ini punya forum ni 40. So saya dapat kosong kan? Tidak nilai. Kalau aku baik, aku suruh dia, aku kasih balik, suruh dia nilai. Betulkan balik. Itu kalau aku baik tak. Itu kalau antar awal. Kalau antar yang besok aku mau kasih markah, besok sudah mau meeting kami. Macam mana? Kosong lah. Saya pun sebenarnya kosong. Nah, jadi kamu dengar ah, bukan aku sendiri cakap apa, dia orang pun bersetuju ni. Saya setuju. Betul? Itu yang buat PhD tu. Gitu. Setuju lah. Ya, memang saya Boleh ditarik balik PhD tu kalau kena berkaitan plagiarism, betul kan? Ya, boleh. Kalau kena Saya paling takut yang sebenarnya kamu sebagai pelajar lah. Sebelum ke pre-viva mesti No, you as a pre-viva punya ni jadi student. The thing that you most afraid is plagiarism. Penempatan saja, gagal terus. Ni kalau rencana bagus, dia suruh kau betulkan. Aku yang dalam kalangan yang bagus tu lah. Kalau yang tak bagus, dia gagal langsung. Tiada maaf langsung. Aku bagi tahu kalau kau tidak maaf, kau boleh di expel tu dari universiti. Oh, dari semester akhir ni aku bagi tahu kau. Jadi yang 5 semester kau hari tu macam mana? Jadi satu semester ni saja yang kau buat hal. Kali kena cek balik yang semester lain punya assignment dia yang dulu masih kena simpan. Sama juga. Nah, satu saja. Oh, jangan kena tangkap. Itu saja. Okay, thank you. terima kasih. Pencerahan itu sangat. Discussion hari ini memang sangat penting dan sangat berkaitan dengan dia orang. Dia orang ni kalau aku tidak bersuara, dia orang tak ambil perhatian. Kalau aku sudah mula bersuara, dia orang Terus Sebenarnya soalan terakhir tu berkaitan dengan apa yang Fisha kami tanya. Jadi semua persoalan tu sudah terjawab juga. Jadi betul lah. ya betul. Sebab kami sebenarnya ingin bertanyakan tentang macam mana menghindari ataupun tips-tips untuk menghindarkan plagiarism. Jadi sedikit relate lah dan persoalan pun sudah terjawab. Jadi sampai sini saja forum siri 1. Dan itu saya selaku moderator mengucapkan terima kasih kepada dua panel dan saya harap kerana berani menyuarakan pendapat masing-masing dan saya harap kepada hadirin yang berada di studio dan juga berada di live. Saya harap forum pada hari ini dapat memberikan pencerahan dan input yang bermanfaat kepada kita dan semoga kita menjadi cakna terhadap isu-isu plagiarism ini untuk lebih berdisiplin dan mengambil semua teknik apa yang pernah kita katakan. Dengan itu saya mengucapkan sekali lagi tinggi terima kasih dan minta maaf atas kecacatan program forum pada hari ini dan kita akan teruskan kepada siri forum yang kedua bersama moderator dan panel seterusnya. Sarah.
Rin. Terus ya. Terima kasih kepada penyelenggara pembukaan kepada seorang tadi. Sepertinya kita keluar untuk kembali di sini karena festival akan berlangsung sebentar saja lagi. Oke, jemputan untuk naik ke pentas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia, Madani dan juga salam Astif. Hari ini bersama saya untuk sesi kedua, iaitu membincangkan tentang topik iaitu forum plagiarism dalam kalangan pelajar di universiti. Saya selaku moderator pada sesi kedua, iaitu saya Sarah Iba Ishak, dan juga jemputan panel kita iaitu saudara Stanley daripada Fakulti Perhutanan lah. Okey, sebelum kita memulakan kita punya forum untuk sesi kedua, Bawahnya cari panel sampai pergi hutan. jadi sebelum kita memulakan kita punya sesi, saya akan membicarakan sedikit tentang plagiarism ni. Okey, dalam kalangan pelajar di universiti ni kan, dia merujuk jugalah terhadap sesi satu tadi, iaitu tindakan pelajar mengambil ataupun menggunakan karya orang lain seperti tulisan, idea ataupun bahan kajian lah. Okey, tanpa memberikan kredit kepada maksudnya macam rujukan lah. Jadi kesalahan plagiarism ni boleh juga dikenakan sebagai satu konsekuensi yang sangat serius dan juga penurunan nilai diskualifikasi dan juga penghentian dan sebagainya lah. Okey, sebelum kita mulakan soalan kita yang pertama, saya mau tanya dulu kepada saudara Stanley sendiri. Okey, menurut saudara, apakah kamu seperti yang kamu tahu, kamu memang tahu maksud plagiarism kan? Okey, jadi boleh kamu jelaskan serba sedikit apa yang kamu tahu tentang plagiarism? Kasih buat sedikit suara. Okey. Firstly, saya memperkenalkan diri saya dulu. Nama saya Stenlo. Saya pelajar Fakulti Perhutanan Tropika, ambil kos Perdagangan Hutan dan Perhutani, baru tahun 1. Jadi saya tidak sehebat panel-panel yang sebelumnya sebab saya masih kurang pengalaman. Saya pun baru menjejakkan kaki ke alam universiti. Untuk soalan si moderator tadi, saya tanya pasal plagiarism kan. Saya mengenali kalau masuk universiti nanti, kalau kamu mengalami ataupun kamu membuat plagiarism ni, kamu akan boleh dikenakan hukuman dan mungkin boleh dikeluarkan dari universiti. Jadi saya pun terfikir kenapa plagiarism ni terjadi, kenapa dia wujud. Jadi selepas saya mengharungi hampir 1 tahun di universiti, saya tahu sudah sebab kebanyakan pelajar universiti ni dia terlampau last minute. Termasuk saya sendiri lah, saya tidak tipu. Saya pun terlampau banyak program, lepas tu banyak apalagi lab, banyak kerja-kerja lain yang saya sibukkan diri yang tidak serba penting. Saya sibukkan diri, jadi contohnya macam kami bukan juga tidak penting sebab kami banyak buat field trip, field walk, lepas tu pergi masuk hutan,
pembelajaran juga, tapi dia akan sedikit sebanyak mengambil masa kami lah untuk membuat kerja. Tapi itu tidak sebagai alasan sebenarnya, sebab kita ada 14 week kan, 14 week. Dan kalau tahu kerja tu mesti siap week ni, kenapa mesti buat week tu? Sedangkan kerja tu sudah dibagi awal gitu. Tahun 1 cakap kamu tahun 3 ni malu sikit. Tapi saya mengalami benda yang sama juga. Jadi You are still not late, but them you already late. Jadi bagi saya plagiarism ni seharusnya tidak terjadilah dalam kalangan pelajar. You pernah plagiat? Sem lepas saya jujur saya pernah plagiat, tapi masih dalam turnitin yang Benarkan? ya. Jadi Okey, kalau boleh, maaf saya silang. Kalau boleh, kamu kata kamu sendiri jujur ya, kamu sudah pernah buat plagiat kan? Okey, saya nak tanya, pernahkah kamu plagiat kerja kawan? Okey, ataupun sudah kamu plagiat tu berapakah peratusan Turnitin? kalau yang assignment yang melibatkan penilaian yang besar, saya tidak plagiat. Saya selalu yang plagiat. Saya jujur, saya plagiat yang lab report tu. Lab report tu sebab terlampau banyak. Kalau SEM ni kami kalau subjek saya yang sains kayu ni saya boleh. You mean the result will be the same? Result sebab kami dalam kerja kumpulan. Lepas tu result akan sama. Discussion dia lebih kurang saja. Jadi turnitin dia. Ubah sikit saja lah. Ya. Saya akan refresh benda tu. Ya. Okey, selain daripada itu, boleh kamu ceritakan pengalaman kamu yang lain berdasarkan apa yang daripada kamu ataupun orang yang kamu dengar di luar sana yang sudah pernah melakukan plagiat? Setakat ni saya hanya mendengar daripada guru-guru saya. Saya tidak pernah mengalami ataupun melihat sendiri apa yang tindakan diberikan oleh pihak luar kepada orang yang plagiat, yang melakukan plagiat. Jadi saya rasa masih saya kurang tahu. Berdasarkan hukumannya, kita boleh dikenakan tindakan lah dan juga boleh dibuang universiti. Apa tindakan? Tindakan dia gagal. Yang sederhana yang berat. Tindakan dia yang paling berat yang sederhana digagalkan dan yang paling berat dibuang universiti. Yang ringan mungkin disuruh buat balik Atau marka. Okey, kalau gitu selepas apa yang kamu dengar tadi kan berdasarkan sesi forum kita yang pertama, apa boleh kamu kongsi sedikit kepada kami semua apa yang kamu dapat dan adakah ia dapat membantu kamu untuk membuat kerja tanpa membuat plagiat? Melalui panel-panel yang lepas yang sangat berpengalaman, ada yang ambil PhD, ada yang sudah habis degree. Saya terasa sangat kerdil ya, sebab pengalaman diorang lebih besar kan. Diorang pun sedang menjalani apa yang saya akan jalani semasa universiti ini. Jadi apa yang saya dapat daripada pengkongsian diorang jelas sekali kalau plagiat tu, kalau boleh janganlah buat plagiat. Sebab seperti yang saudari moderator bagi tahu, hukuman dia paling ringan pun potong markah. Kalau bayangkan markah tu hanya 10, terus tu kena potong lagi. Berapa markah yang tinggal? Ya, 2, 3. 20 Kalau tolak lagi, berapa lagi tinggal? Lepas tu kalau tidak perform untuk next task, jadi apa yang terjadi? Gagal kan? Ya, rendah lah. And then kalau boleh plagiat tu tidak exist lah dalam, sebab sekarang ni zaman moden. Banyak cara cheating yang boleh dibuat. Cara cheating yang selain plagiat tu boleh dilakukan. Janganlah copy and paste. Yang itu paling tak boleh lah, copy and paste. Can you say that the serious crime you as a student that you commit is a plagiarism? Ya, sebab
kita macam hantar balik apa yang kerja orang plagiat itu, yes. Okey. Berdasarkan apa yang kamu cakap tadi kan. Okey, boleh kamu kongsikan apa yang kamu boleh kongsikan kepada kami semua. Kamu macam berjenayah lah. Cuba Berjenayah. Engineer plagiarism. boleh kamu kongsikan kepada kami sebagai penutup kata untuk sesi ini. Ya, boleh kamu kongsikan sedikit apa yang tidak patut dibuat. Obviously yang patut dibuat sebagai seorang pelajar. Pelajar perhutanan dia tak sama kamu punya bidang. Dari dia punya skop. Kalau skop saya perkara pertama yang harus dibuat sebagai pelajar perhutanan, kalau saya sendiri semestinya disiplin lah, itu paling penting. Sebab setiap fakulti, saya yakin setiap fakulti ada dia punya skop sendiri, dia ada kerjanya sendiri, ringan ataupun berat, itu pun di dalam fakulti. Jangan mengeluh lah, jangan mengeluh dan jangan berdendam, jangan mengutuk orang. Yang itu paling penting. Lepas tu kalau boleh siapkan assignment awal, jangan last minute. Jangan copy paste kawan punya lab punya report. Ya. Refresh balik, itu paling. No, that one I was just telling you because this is what you do. Yeah. So you advise your fellow punya perhutanan punya student. I mean, don't do what you do lah. Yeah, don't do what my. This is serious crime. Yeah, It's yeah. the only crime that you can commit as a student. Yes. Ada boleh tambah Dan meniru. Meniru tu dengan plagiat sama kan tidak? Plagiat, copy paste, meniru, just Which one is more serious? Meniru Meniru lah. kah atau plagiat? meniru. Meniru. So sama kan tidak? tidak sama. Tidak sama. Why? Sebab plagiat ni kita copy paste balik benda tu. Kalau kita meniru, kita tiru apa yang orang tu Is it not same? sama. It's not copy paste also meniru. Ya. Then I was asking you as a perhutanan punya student. Ada beza kah atau ada persamaan kah? Meniru dengan copy paste. Ada persamaan tapi cara yang berbeza. Kalau meniru ni dia macam kita boleh ubah dia punya ayat, tapi it's the same. Copy paste pun boleh bah? Ubah. Copy paste tu memang direct. I know, but copy paste also you buat banding sikit. Cuma kau tidak letak di mana kau ambil, itulah copy paste. Meniru. Kau ambil barang kau, orang tu tak tahu kau ambil. Meniru means that people not detect you. Copy paste orang detect. So meniru lagi. Yes lah, campit lah. Meniru ni menipu lah. Copy paste tu terang-terang nampak. Meniru ni macam menipu. Sembunyi. Faham? New things you learn today. I learn a lot. I always ask them this kind of question. Thank you so much. Maka begitu kesimpulannya adalah plagiarism ini dia dianggap sebagai pelanggaran etika di dalam universiti dan juga dapat memberikan konsekuensi yang sangat serius kepada pelajar tersebut yang melakukan plagiarism ataupun yang meniru itulah. Lepas tu saya akan akhiri kita punya sesi Pak, aku tanya satu lagi. Kau dia interesting ni. Kau boleh copy paste kan lab keputusan tu. Dari segi etika ni macam mana? Bukan, sebab kami punya result tu kan, kami selalu. Dia mustahil boleh berubah. Sebab kami buat. Akan sama. At the end sama juga. Sebab kami buat dalam kumpulan. Yang saya boleh copy adalah untuk result tu adalah ahli kumpulan saya saja. Kami akan berbeza. Material sama, dari bahan yang sama. Semua sama. Sebab kami buat lab yang sama. At the same lab, same time, tapi berbeza dekat discussion sama. Reportnya saja yang sama. report saja. Macam mana cara ditulis? Kau Ya, mau ikut? yang itu
kalau untuk discussion dan conclusion semua tu ya, I write my own, but ada sedikit merujuk kawan It's interesting because I never hear something like this. Because I thought that in the lab, the things that you macam tak uji kaji lah dalam makmal kan. I know lah. I know just little bit about science. Tapi macam mana boleh kau copy paste orang punya result sedangkan kau dibagi bahan yang sama. Mungkin juga kau punya boleh berubah. I mean yang saya copy paste ni adalah ahli kumpulan saya sendiri. Maksudnya yang buat sama lab, buat sama method, buat sama uji kaji. Same semua. Dari segi etik dia lecturer memang bagi. Ya, lecturer memang bagi. Tapi yang saya copy ni adalah yang discussion, conclusion sama introduction tu. Yang result tu semua sama. Itu not consider as plagiarism. Plagiat dari introduction yang itu, yang result tu tidak. Tapi lecturer, I mean dia okay. Di refresh. I don't know lah. Bukan etika kamu dalam makmal tu cara mungkin ada perbezaan dalam kerja. That's why I want to know because I learn a new thing today also. Alright. So thank you for coming today lah. Ya. Okey, maka berakhirlah sudah kita punya sesi pada hari ini dan juga saya ucapkan terima kasih kepada panel kita iaitu saudara Stanley yang berasal daripada Fakulti Perhutanan dan saya terima kasih juga kepada semua yang sudi datang dan juga para panel-panel yang lain. Okey, maka saya serahkan kembali kepada Master of Ceremony kita ataupun MC untuk mengambil alih. Terima kasih teman tadi telah selesai daripada makanan baru forum plagiarism dalam kalangan pelajar universiti. Sekarang selesai penyampaian kunjungan sebenarnya kepada panel. Oleh itu kita akan